Muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo povo de Cabo Verde. Nu sta li pa um show muito importante. Nu sta ta bem poi nos hino nacional, por enquanto nos hino sa ta sai, por enquanto nos hino sa ta toca, por enquanto nos hino sa alimentanu, nhos ba ta compartilha, nhos txoma alguém pa bem participa nes show, porque nu sta ta bem apresenta um artista muitíssimo importante, não só na diáspora, mas na tudo ambiente de cabo-verdiano. Então, hino sa ta bem começa, produção ta poi hino, nhos ba ta compartilha. Thank you, nu sta guarda nhos pa nhos ba ta compartilha. Thank you. Boa Luxemburgo e tudo o resto de Europa. Boa Exatamente. Para América e, e boa tarde também e meio boa tarde, boa noite para Cabo Verde. Assim não te fica tudo junto. Gente, Exatamente. Ele, importância do show é para não em entrevista CVTEP. Primeira pergunta que não te fazer é diretamente por que que você faz esse show ali, CVTEP? Um, você vai aquele show ali ou você faz meu trabalho? E o trabalho. Ah, exatamente. Não tá faz aquele trabalho ali para modo de uh, não tá a mesma maneira de entreter nosso povo cabo-verdiano. Na todos os aspectos. Pamodi nos, ok, dja N ta entra na parti ki N ka kre. A nos úniku, úniku ligason ki nu ten é kel-li, ki nu pode fala ku povu, transmiti nos realidadi, nos verdadi, é através di Facebook, Instagram e YouTube. Pamodi Cabo Verde ka ta da-nu oportunidadi pa, pa más, né? E, e bu ta faze kel-la, ma tanbê óra ki bu ta faze-l, bu ta faze-l tudu na língua kriolu. Pamodi ki Exatamente. na português ka ta faze-l Só, otu só, exatamente. Tem vários, por exemplo, tem vários uh, pessoas que já fazem convite, tá falando, yo, abo talento que tem, como que tá fazendo na português, na francês, pamodi é línguas que tá fala também, você entende? Uhum. Mas só que mim tem aquele raiz cabo-verdiano, que nha povo nunca pode abandona. Nunca, pa mais que tenta, já tenta, mas fuge, mas nunca tá consegue para minha raiz. É aquele originalidade Cabo Verde que tá deixando sair de lá. E acho ki ki bus ki bus show ki bu ta faze é show ki bu ta bu ta pensal na kriolu, bu ta xintil na kriolu, bu ta sunhal na kriolu, bu ta bu ta expresal na kriolu e é é um é um é um ki é moda um mangi nunka ka ta ser kaju. Si bu sa Exatamente. kenha ki ten son di son di se tilifoni o di show, nhos dexa so keli. Kuze ki ta kontise? Purki Nu ta repara ki tudu kabuverdianu óra ki ta fla sin, Mi kenha ki tene son, nhos fitxa son. Ó Pedro, si sinhor ki tene son, fitxa son di nho di sisti show ki N sa papia. Pa ka interfiri na son. Sta faze Já sta. interferência, sim. Si sa faze Já sta. interferência, obi Já show. sta kortadu. Ok. Já sta kortadu. Kuzê ki ta odja é ki óra ki nu ta faze show na kriolu, ten un kuza inpurtanti. Abo óra ki na kriolu nu ta faze sin, N ta pidi-u es kuza li ki é inpurtanti. Óra ki nu ta fala na kriolu si, N ta i óra ki bentu panha pilon, balei nen bu ka meste djobe. Kel-li é un spreson di kriolu ki un kalker kriolu ki obi-l ta intende kuzê ki bu Exatamente. metáfora, kuzê ki bu fla, porque kriolu é un língua riku. Ma óra ki bu ba faze na fransês, na purtugês, ô poi vida di É Kabu ka igual. É ka ta sai ku kel língua. Nton, ó Pedru, Não. kuzê ki, kuzê ki bu ta Alex, Alex, dexa-m só pega na kel pontu li. Por exemplo, gosi N ta faze un kuza assim, N ta faze nhas vídeos na kriolu, como sempre, ma ku kel traduson pa português. Sim. E depois N ta ba ter sempre kel dificuldade na hora de traduzi, que é o que você tá fala daquele ponto de que é muito importante de, de não falar. Sim. E, e kuzê ki ta kontise, ó Pérez, kuzê ki bu ta fla-nu sobri Konstituison na língua kriolu? Eh, Constituição é, é clara nesse aspecto. Ela oficializa língua crioulo, embora no segundo plano, ela pôr língua eh, portuguesa como língua de trabalho em primeiro plano, e que que devia ser, porque embora nós é reconhecido internacionalmente nas Nações Unidas, eh, eh, portanto, para não poder e legaliza a nossa situação ser reconhecido como Estado, não tem que ter um instrumento fundamental que é a língua. E, portanto, nós não, não, não foi criado, não foi educado, não foi oferecido como crioulo, é que é reconhecido internacionalmente e não tem como língua oficial portuguesa. Mas que nossa língua é nossa língua, é nossa cultura. Isso é fundamental, é com ele que nos deve identificar, nos deve, que tem irmanano, tem, um, toda a nação é unida por causa dessa língua ali. É por isso que na África, é, nós é o primeiro Estado-nação. Que tem outro Estado-nação, é o único Estado-nação, os outros são, é, é outra coisa. Eles agora constituem Estado de Direito, muito bem, mas é um salto. Nós não, nós não bem por etapas. Embora nossa língua é da, da parte de uma, de uma cultura escravocrata, de escravo, é, crioulo significa criado, escravo. E, portanto, muita gente tem complexo e coisa, mas nós nunca pude ter vergonha de nossa história, de nossa cultura, de onde que nos vem, como que nos forma, Exatamente. e hoje no, nós é, é aquilo que nós é. Não deve orgulho disso também. Sim, gente, sima nhos ta odja, abo bu ka pode, bu ka pode, nós nu ka pode vive sem kriolu. E agora xa-m papia un kuza li e CV. Ora ki bu ta faze bu show, bu ta rilata txeu a sosiedadi kabuverdiana. Purke e kual e. Kual é bu razon ki pô-u foka na sosiedadi kabuverdiana? Kuzê ki bu ta odja dentu di nos kultura i nos sosiedadis i nos dia-a-dia di nos povu pa bu intripeta-l na bus lives, bus Exatamente. Oi, primeru lugar, si bu odja nhas vídius desdi inísiu, N ta asosia sénpri kel múzika di téra. Ki é kel funaná, kes kuza rapikadu ki N sai ma gentis gosta. I N ta, óras ki N ta faze nha, pamodi ki N ba buska Kabu Verdi, pamodi ki N ta, pamodi ki N ta, ki N ta, ai, dja N perde. Diskulpa-m, Alex, nu ta da volta pergunta. Sim. Ok, Pergunta pera. porquê que bu ta recorre a, a sociedade cabo-verdianas, a dia a dia, aquele vivência Ok. e nos cultura. Kuzê que bu ta fla na cima? Ah, é kel vivência. Desde tempo de Cabo Verde, na Portugal, na Luxemburgo, onde ki N ta sta hoje, kel vivência, kes kuzas ki N ta odja, pessoas ta fala, às vezes só na kel instante ki nu sta ta fala, dja N tra un ideia pa un vídeo. Entende? Pô, nos kultura é forte. Por exemplo, bu ta bai na fora, sima mi ora sima Cabo Verde, kuzas ki N ta aprecia txeu, bu ta odja kel vivência, kel kuza di, pá, kel história, kel kuza ki ta sta na mi. Por isso ki N ta fla nha raiz, pamodi horas ki N tenta fugi di nha, di nha, di nha trabadju, N ta kaba pa volta sempre pa Cabo Verde, pamodi kel raiz ki ta puxa-m. É por isso ki N ta fazel pa, pa Cabo Verdeano. Ma abo bu repara ki tudu kabuverdianu, un koiza ki algen inda ka analiza, tudu kabuverdianu nase na partis. Bu sa ta obi? Izatu, izatu. Tudu kabuverdianu nu ta xinta na ladu di kaza. Kenha ki sa ta faze rabulisu pa para ku rabulisu, favor. Tudu kabuverdianu ki ta xinta na ladu di kaza, ó na rua, ó na fonti, ó na horta, ó na kaminhada, anos senpri nu ta konta É partis. parti. Di I nhu mi di, naxi, di. É, pode fala. di meu di Pode la ki fala. ben. N tinha un vizinha ki ta moraba na nha ladu, la di nha kaza, e ta txomaba tudu kes minis oras volta di uns 6 ora tardi, e ta xinta e ta kontanu stórias e stórias e stórias. E infilismenti kel pesoa la ka e ka sta más entri nos, ma ami N ta xinti ma nha rais di la ki ben. Pamodi kuzê? Oras ki e ta kontaba kes stórias, ami N ka ta odjaba so kes N ka ta obiba so kes stória, N ta prujetaba kes kes akontisimentu. Kes stórias di lobu ku xibinhu i kes kuzas di stórias ki ta kontá di mar, di golfinhu, kes kuza la, tudu N asosia-s. Pur isu ki é di la ki ta ben rais di Sivitep. Prontu. Ya, nton bu tive ta repara, ó Péricles, axu ki bu ta poi na mute. Bu ta poi na mute ora ki nu ta papia, ma si algen ta mexe ta faze rabulisu. N ka se si é Péricles ô Sivitep. É. Poi na mute. Não, não é ka mi, é ka Ok, mi. ok. Nton kuzê ki nu ta repara, gentis? Ki trabadju di Sivitep é un trabadju di vida sosial, psikososiokultural kabuverdianu. Nunka e ka ta faze di un xinês, nunka e ka ta faze di un japunês, nunka e ka ta faze di un indianu, nunka e ka ta, purki el e ten el sima e fla, e nase i e kria na el. Nton el é un frutu di produtu di kultura Exatamente. kabuverdianu. Agora N ta faze-u un pergunta. Bu ten konsiensia di inpurtansia di trabadju ki bo bu ta faze? N ten sin sinhor. Xa N da un I izénplu. Xa N da sim, un izénplu. Por izénplu, yeah. óras ki N ta inkontra ku pais, ô mésmu na dia-a-dia, pesoas ta skrebe-m, ta fla si, Sivitep, odja, parabéns pa bu trabadju, nhas fidjus ka sabia fala kriolu, es prende fala kriolu. Até nton é mininus ta fala kriolu ku sutaki di Sivitep. É un kuza mutu inportanti. Pamodi normalmenti, principalmente na Europa, N ka sabe si na Amérika tanbe deve ser, mininus Sim. ten kel vísiu di fala kel língua merkanu. Pamodi é ku es ta prende na skola, ku pais na kaza, pa pais tanbe pode pratika. Se E nu ta okupar. arma skese di kriolu. Hum. Nton, Sivitep inxina munti, munti, non só kabuverdianu, komu angulanus e purtugueses tanbe. Pamodi N ten fãs e sigidoris purtugueses ki ka ta persebe kuazi di kriolu, ma es ba ta dikiri ku tenpu, es ba ta dikiri. E ba la. I kel-li é pa nu odja sentidu di bu trabadju. Imajina, anos kabuverdianu ki sta na diáspora, úniku kuza ki nu ten na Kabu Verdi, ki nu ten na diáspora, imigranti, úniku kuza ki kabuverdianu, imigranti ten na stranjeru é nos kultura. Exato. Anos nu ben mô vaziu, ma nu ben ku kurason karagadu. Di amor a nos povu, di amor a nos kriansa, di amor a nos bedju, di amor a nos agrikultor, di nos peska, di nos rabidanti, pur kauza é nos vida. Nu ben ma nu ka dexa di ser kabuverdianu. Ó Pedro, kuzê ki bu ta fala sobri un kuza ki é papi inpurtanti di lingua krioula ki el através di se vídiu kriansas sa ta prende fala ainda purki kriansa óra ki el ta oia un partis ô un kómiku el ta interesa na odja kel kuza i la el sa ta asimila lingua. Kuzê ki bu ta fla-m sobri es li Peres, sinhor Peres? E Não, tene tra di microfone mute, tra di desligado. mute, tra di mute, tra di mute, Pérez. Ora ku ta fala, bu ta tra di mute, ora ku ta Exato. Corta. É uma boa forma de trans, transferir, trans, transmitir à nova geração a cultura, os, quer dizer, que as bases de, de civilização que de, através de tempo no bem tá herdar e com orgulho, e com orgulho, não deve orgulho disso, não deve para, eh, dar parabéns eh, a essas pessoas que estão interessadas em transmitir. A nossa Constituição está permite, está mas eh, o Estado de Cabo Verde deve eh, promove a cultura além fronteira, quer dizer, até a diáspora, o mundo. E hoje nos está feliz porque já não tem né, uma projeção muito grande com, a, com o reconhecimento da morna patrimônio da humanidade. Portanto, não estou já claramente, uma, uma crioulo, ex-língua, tem valor, tem prestígio. É preciso que deixar perder, é preciso evoluir e projeta cada cidadão, cada, cada pessoa que estiver interessado em estuda, projeta e deve ser financiado, e deve ser eh, incentivado nesse caminho ali. E juventude cabo-verdiana deve também começa na escola a ensinar língua materna escreve, ta lê história em língua materna e no crioulo, e isso é bom para seus espíritos, para a educação de seus almas e para o futuro de, e continuidade de um Cabo, de um Cabo Verde independente, livre, com uma soberania eterna. Espero que, espero que se viter. E tudo público que se alicine para compartilhar, show. Nós sabe que pais de Cabo Verdeano, cada um desses ki ben pa diáspora, kada un migrante ki ben pa diáspora é un profesor di kriolu. Djentis ten sentidu, é povu, povu di imigrason diáspora. Nu sabe ki anos é profesor ka so di língua kriolu, anos é profesor di inxina katxupa, anos é profesor di inxina kuskus, anos é profesor di inxina funaná, anos é profesor di inxina batuke, anos é profesor di inxina vivênsia di Kabu Verdi fora di Kabu Verdi. Bu pode papia, Exatamente. Kuza ku kre fla di kel. Ah, na também cortava bo, pamodi é um kuza ki N ta fala, por exemplo, si bo bu sabe na América, americanos, brasileiros, tudo que tudo que raça lá, es ta cria conteúdos pa ensina na internet, na YouTube. Sim. E nós cabo-verdianos nunca tem que lá. É o que está ta faltando também. Yeah. Horas que N ta fala assim, nhos partilha vídeo, É, pessoas às vezes ta fala assim, nah, não sabe partilha vídeo de aquele bacana lá, ou mos lá crê fama. Mas bom coisa que eu pude esquece, que é Cabo Verde. O moço que tem fama hoje, é também, mas cultura que pode morrer. Meus amigos, é que é para pedir, gente. Ó, tá pedindo produção. Sim, pode falar, pode E falar. por outro lado, isso é fundamental Eles que compartilham, gente. na, Eles na compartilham. diáspora, na diáspora abrir escola de crioulo. Escola que ensina meninos é, é A, B, C, tudo enquanto que tá forma sílaba em crioulo. Para Cabo Verde revive, nunca cá morre. Porque só papia, papia tem influência das outras línguas. E depois não pode perder na tempo, não pode perder gerações eh, se nunca evolui nesse caso ali. Portanto, não Ó, tem que Pedro. investir seriamente na cultura cabo-verdiana no mundo. Ó, Pérez, e investimento, política de imigração, mas também fundo licini, Antônio regressa para aquele ponto. Ora que esta fala de política de imigração, onde o, o champanhe ali, eu desculpam, isso até levanta, e onde e ministro de negócios estrangeiro tá fala, ministro de negócios estrangeiro tá fala de produção de passaporte na diáspora. Ali Obi, António, kel-li, passaporte é ka nada, é um dever. Tudo cabo-verdiano que está fora de Cabo Verde tem que ter um passaporte. Agora nu odja kuzê ki Péricles papia, pulítika di imigrason e ta bazia, nho sabe na kuzê? E ta bazia na kultura i dispos kel i pasaporti, bilheti di identidadi, ba vota i keli, keli tudu país, keli é, é geral na tudu parti du mundu. Keli é un diver, é un diver ki ta izisti, ki lei ta iziji. Bu ka pode ten un, un embaixada sen pasaporti di pa faze pasaporti ou pa faze prokurason na Kabu Verdi. Agora, pulítika di imigrason, kazu di Civitep, aí el e ta faze várius show. Agora N ta ben faze-l pergunta más fundu. Perkes fala na skola di kriolu. Skola di kriolu komu asin? Skola di kriolu, Perkes, imigranti é abandonadu, ka ten pulítika di imigranti. Imigranti, xa N tirmina só un kuza, xa N tirmina só pa N pode txiga kel pontu. Imigranti, bu ten 100% di razon. Milhon por sentu di razon. Si imigranti ti pa manda un bidon é un prubléma, konta más go pa ben kria un skola. Nu ka ten muzeu, nu ka ten kaza di kultura, nu ka ten nada di nos kultura. Kenha ki ta traze kultura, kenha ki ta da aula di kriolu, ki ta inxina kriolu é mai ku pai. Exatamente. Pamodi nos ki ta karega kela. Agora, o sistema di Kabu Verdi, kel sistema ki es sa ta ben kria, di pasaporte txiga na bu kaza, ah, vamos melhorar o passaporte, o passaporte vai chegar. Isso é xa nka irita, pamodi Não, es Alex, li tem calma, é tem um calma. engana povo, kel é um engana povo. Agora nu bai na kuza, N ta pidi produção pa poi um vídeo di Civitep pa nu odja, pa nu pode faze análise más profundo. Poi la produção, favor. Produção, nu ta spera. Abo mamai ku papai pensa kreba mi nhanha mi mostra oru ma nha ten pasa restu di nha vida ta trazi baka padja ku agu abo nbaka da Dios al pon algun imigranti na nha kaminhu pa mi di ka terra nin a mi li ka ta atrasadu na nha vida nhos kumi padja ku agu ta trazi nhos pa mi di meu dja da Ave Maria txera maleta na zona credo xa dexa-l pasa xa finji ma nka sabe xa bota era pa strada e pode odja-m. É nós. Prego nel. El maestro. E abo Yo, N atxa ma N konxe-u Abo ta parse ku Abo kre ka sta konxe-m o É mi nhanha mo E Ya, nhanha propi o no Nhanha di Felisberta ku Nastásia Abo kre E Nhos ta nbarka nhos ta lenbra di algen Porra mi na bo kanta un bai dexa bu pikinoti Gosi bu sta bon fos yo Credo man Ya, dan fala si Bu gajo txiga di Fransa es dia li Xeka un Xorentea Dan fala minina Kual é yo Panha la na kaza la yo Yo sabe di kin ta mora no Ave Maria ma mosa bo Ih abo mudjer ku fidju ka ben no Mudjer ku fidju ka ben no N gasta mi so na zona yo Dan fala dan fala no toi kual é Zé La boka tardi N ta bai pa yo sai ma kin ta sta na kontrolu Ya boka tardi é midjor pa yo sai ma kin ta sta sempri na kontrolu Si so vizinhu sofokeru na zona ki nu tene li Bu ta dan fala ma logu nton ye Kualker kuza ta skrebe na Facebook Ya nu sta djuntu ya Manti fixi la yo N ta sperau Ok nton Ken ta boka tardi ta panhau yoi Nta dropal Dropal na Facebook kualker kuza yoi bi Ou na Insta na Insta Fika fixi. Ami é kuza ku imigranti Ami eu spera pa Deus ka ta pô-m mô Dja N fla ta torna fla Pur isu, nhas alma sabe ki Juzé pa nhos manda pa mi nau Ami kre obi xuru, pera pa Deus krê. Eh, nhanha, pera si Nton, minina, kual é? Alô, Juzé? Sin, sin é mi nhanha, eh Nton, oji ka ten nada N txoma pa N fla-u ma li Di mi ku bo komu sta ku monti prubléma txeu N kre péna suma di mi ku bo ka ta da más. Oh, nhanha, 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 modi, modi Yo, abo nton kual é, yo? Ok, sta fixi nton, manti fixi Sta fixi, ya, trankilu Bo bai ser mesmu paranóia, pora Ok, manti fixi Ali, midjor kada un sigi se kaminhu Ami nau, mi kes kuza li N ka sta pa el, djobe Dexa-m faze nha vida, bu faze di bo Katxor, mufinu, fika dretu Ami ku txeru maleta na zona N sta ben da pé rapadu i pos Kre, ku lisensa Txoma di fora Ti ma nha mata Ah nhanha, bo ki sta dan korti é pamodi algun imigranti sta li na zona Ami ka nada ku mi, imigranti é bon pa nhos. Partilha kel vídeo li ao máximo. Nu bai. Es kre un ki ben di Boston o un ki ben di Lisboa Es kre un ki ben di Londres o un ki ben di Paris Es kre un di Rotterdam Gosta si. Gente, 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 meus amigos, gente, a gente, nhos intende, canta bem na bom, tá fazer uma pergunta, nhos intende, nhos intende, é capaz, nhos ouve, kel show la é capaz, futuramente, si Vitep, xa-m fla un kuza li, gosi ta fladu, ah, na tempu di nhu naxi, nhu naxi, nhu naxi, futuramente, ta ben ten livru na skola bu ta studadu. Exatamente. Sabe kel-li? Xa mostra un pontu ki é pa bo odja li. Si Vitep ka faze parti, e fala di realidadi di Kabu Verdi. E E minhas poi un comédias é minina, kela. un mudjer, en primeru di tudu, un mudjer, sim, xa-m xa-m faze kela ka pa e faze un mudjer forti, ku baldi, ku bon statura, ta kuida di baka e di fora, pamodi na fora ka ten konputador, ka ten kes kuzas, ka ten ilivador, ta da baka kumida, ta txiga un imigranti ku txeru di maleta, pamodi imigranti é un soluson di povu di Kabu Verdi, ma imigranti ao Exatamente. mesmu tenpu ta ser un disgrasa di Kabu Verdi na povu, pamodi txeu imigranti bai ten fidju, ka se si ten fidju, pamodi e ta anda, é pa nu iduka. É pa Exato. imigranti kumesa ta para ta pensa o kalab. Nu ka pode sa ta ba nos país pa nu sa ta ba envolve a toa. Pamodi na Kabu Verdi, u ke dimonstra ten un kuza ke ta fladu pustituisão, pamodi sosiedadi ka ten kondisons. Nton kel minina ki ta sta na Kabu Verdi, jovens ki sta na Kabu Verdi, es ta, es ta kre imigranti, é ka pamodi imigranti ta bai ku txeru di maleta nau, é kiston di puder di konpra. Ka ten trabadju, ka ten oportunidadi, purki ka ten ningen ki ta ganha se 60 ou 70 kontu ki ta ba deta ku un imigranti so pamodi é imigranti. Ka ten dia, pamodi ten se Kela ka ten. vida, e ten se Exatamente. responsabilidadi. Nton, kuzê ki bu ta fla-m sobri es show la, Civitep? Papia di bu show pa N intende. Eh, primeiramente, N transmiti tudu, bu, bu intende kel mensajen. La sta várius mensajen ki bu pode aproveita Sim. del. E dipôs, u ki ta leba jovens a, a kel kuza li. Às vezes algen ta fla si, ah, bu sa ta straga minis planu. Ideia é ka kela. Ami, e txeu vez, horas ki N ta faze vídeo, pon ta ben splika, N ta fla si, não, minis, é pa ta manda minis dinheru, sim. Pamodi kuzê? Você, horas ki imigranti manda minis dinheru, kes rapaz ki ta ranja pikenas na Cabo Verde, e, es ta ba ajuda famílias. Pamodi, sem kre, es ta ta ajuda família. Pamodi, horas ki, ki munti pessoas ta manda mensagem, por exemplo, ta pedindo ajuda. Ah, Civitep, keli, tal. E mim ta encaminha sempre pa associações e coisas do género, pamodi N ka ta konsigi ajuda tudo alguém. E horas que N ta passa aquele, horas que N ta faze kes tipos de vídeos ali, é kes tipo de mensagem que você ta tenta transmitir. Você entende? Uhum. Nton, ó Péricles, ah, ó Péricles, kuzê ki bu ta fla sobri kel vídeo la, kuzê ki bu odja? O Tá de vídeo é, mim, bas- tá de é, mim, Péricles. não está, está fora. Sim, sorry, thank you, thank you. Ok. Um, Bu o pode vídeo fala. é muito educativo e elucidativo, e te chama atenção para várias facetas, principalmente a nossa vivência na Cabo Verde. Os, principalmente o governo tem que olhar, mas para diminuir esse sistema de corrupção sexual, essa venda de corpos, essa venda de virtudes, de dignidade, é preciso criar condições. Aproveita de imigrantes mesmo para criar as condições favoráveis. Emprego, construção de Cabo Verde melhor para de hoje e para o futuro. E, e isso é uma grande, grande falha que o governo, e erro também que o governo tem cometido através de tempo. Que, que a sexualidade é, é uma coisa muito importante e, e, e fino, porque dali gera a procriação, é dali que alguém tem a ser mais saudável e depois com mais reconhecimento, porque ali tem a ser crianças que que tá ser reconhecido papai, que tá, tá, tá ser cidadão abandonado, e não tem mais meninos de ruas, doenças e, e inconforto na sociedade. Droga, Portanto, isso é álcool. Exatamente. Exato, tudo isso também das coisas ali. Parece que, a, na primeira vista, está fazendo um bem, é um contributo que imigrantes está a dar pa aluga korpu da pessoa, aluga sexo pa poder satisfazer e ao mesmo tempo es ajuda a família. Sim, até certa medida eu pode entender, mas é um erro tremendo, é, um, é, é vergonhoso, é vergonhoso. Mas Exatamente. também tem outros problemas, não só de primeiros, eh, primeiros turistas eh, que entra na Cabo Verde, é imigrantes, eh, entendem muito bem que o seu passaporte estrangeiro é, é, existe entra, e também tem que esse que, que é estrangeiro na realidade que tá entra em Cabo Verde também estava a fazer, estava a prostituir e muitas doenças, muitas coisas desagradáveis que acontecem e quem está carreta com essas, essas coisas tudo ali é o próprio povo. É o próprio povo. Portanto, não tem que trabalhar nesse sentido, ali, tem que ser denunciado. E, e também eh, imigrantes têm que contribuir eh, para que eh, essa coisa muda, esse comportamento Por isso que pela por isso negativa que muda. já não Não tem cortou que conversa. Por isso que ainda toca sempre naquele ponto ali, para morrer uma coisa que pessoas está criticando, para está querendo, para que as coisas ali está sucundido. Esse que está querendo fala disso. Não, minha mano, que eu falei que lá, para morrer, mulher te aprende, ou eu, e estraga expediente, que que lá, não. Que as coisas ali, para, para nós Cabo Verde muda, a nós não tem que estar muda primeiro. Não nunca pode pedir mudança, senão nunca está muda. Não tem que E- saber, entra na mudança. Não tem que estar preparado para não entrar na mudança. Sim, e ele, porque tem mudança se mente que essa funciona. Mas a boa Exatamente. mente funciona, é preciso ter, é preciso não ter oportunidade. Vídeos que Exatamente. você faz, você mostra também machismo cabo-verdiano. Não taxa políticos, Constante. não taxa diretores, não taxa que empresários, não taxa professores, não taxa doutores, não taxa advogados, não taxa engenheiro, não taxa alguém que tem seu salário mensal, tá usa menininhas por causa de seu poder de Exatamente. compra, que sou imigrante. Exato, exato, exato. Aquele Então, o ponto vídeo muito te importante. demonstra, então, o vi- e, sim, e vídeos, lives que a Bobo tá fazendo, o show que a Bobo tá fazendo, e tem uma importância para além daquele que não está hoje. Porque Exatamente. até fica guardado para a história de Cabo Verde se futuramente nova geração muda. Porque Bo é um arquivo de história de Cabo Verde. Agora, deixa-me fazer uma pergunta. Bo tive algum convite de câmaras ou de associações, ou, deixa-me de, de governantes de Cabo Verde perante a situação? Calma, deixa-me terminar para pôr em tempo, para pôr Sim, para sim, sim, sim. Coisa é que está falando sobre Ministério de Cultura, sobre que vereadores de cultura ou sobre governantes de Cabo Verde perante o trabalho que vou botar fazer? Nunca fica chega na mim. Para morrer, dá dois pontos. Primeiro, a mim é um, a mim é um bala perdido, a mim é um bala livre. Então, esse cara tá conseguindo ter controle sobre mim, domínio. E mim está longe. Você entende onde critica? Então, esse prefere fingir de, finge minha existência. Para morrer, há dias parecia um senhor ministro de Cultura, esse foi nome para não entrar noutros caminhos, me dá boa noite, tudo direito, tal, me flá, não está fazendo tal, para Cabo Verde. Ah, sim, sim, me enconche, enconche os trabalhos, me bufando, então hoje os trabalhos. E fica até pensa assim, ok, se ele está em esse trabalho, ele é de cultura, ele sabe o meu trabalho, é associado à cultura de Cabo Verde, bom, o que que até chega a mim e fala assim, jovem, a boa, buta trabalho para Cabo Verde, buta fazer para Cabo Verdeano, a boa tem que estar lá assim, assim. Famoso Alex, já falou, a mim quando começa na comédia, foi inspirado por um comediante angolano, que é Tim Martins. Ele é um comediante que me entrou na televisão, mas a mim se vitep nunca estou na televisão. Se vitep se eu se aparece na televisão, é para morrer instalar para eles ganhar aquela audiência. Você entende o Nigretiga? E então, por exemplo, Tim Martins há dias apareceu num concurso para melhor comediante de África. Naquele melhor comediante de África, nenhum cabo-verdiano nunca está lá. Ou esse que chega perto de um comediante cabo-verdiano e fala assim, ah, Flarmo está a fazer comédia, ou na inglês ou na francês, eu falo assim, eu estou a fazer comédia, não sei também analisa nós, quando bem põe nós considerado, mas não nunca concheiro, não nunca concheiro para o nosso público cabo-verdiano. Amor, e nossa terra que terá a oportunidade de bem mais além. Alguém já foi nossa terra, foi falou, Reprezentantis, gentis grandi. E gentis, sima nhos sa ta odja, CVTEP papia un kuza muitu tristi. Ó Péricles, bu pode fala sobri es asuntu? Há, de facto, discrepância nessas coisas ali, mas eu tenho que entender, mas, mas não tem que artistas, comediantes, tudo que as uh, pessoas de cultura que está dentro e fora de Cabo Verde, eles têm que organizar, eles têm que organizar, eles fazem esses, um, esse trabalho de casa e depois para ser, para se critica, para ser reconhecido pelo Ministério da Cultura. Porque pode, nenhum artista anda de pato brabo, ele tem que ser tudo registrado, reconhecido. Pato brabo, não. Então, e por mais que seja ah, Cesário era, Cesário era registrado, oh, Perdes, Perdes, lá Cesário era registrado, Bana era registrado. Não, é, mas é, é, é que estava registrado porque talvez eh, nunca tinha esses ministérios, mas era reconhecido. Mas, Isso é, Minsa está apenas reconhecimento. Reconhecido. Na Sim, mas ele ele toca na, okay, toca, okay, okay. já está corta, isso toca naquele ponto que critica. Como, ok, digamos que aquela pessoa, não que ter reconhecimento, aquela pessoa de cultura da chega na mim, talvez assim, jovem, eu que acaba de falar. Bem li, a boa é um de nós, a boa representar a nossa cultura, bem li. Olha, fazer assim, assim, assado, bem a mim, tá ocupa de fazer assim, assim, assado, para poder ser reconhecido. Mas que está ser reconhecido se esses que toma atitude. Amor, esse que está lá te representa, esse que tem que estar tá fazer, esse que tem que estar tá dar passos. Alex, e, ó, Péricles, Péricles o que o demonstra, o que, o que, o que, o que Péricles papia, Péricles tem razão. Mas só que mecanismo, não há política do incentivo do artista está na promoção de nosso ministério, nos governantes. Porque quem é que tem fama é o ministro, não é o artista. É assim que se funciona, é assim que funciona na, no nosso sistema. Em vez do artista ser o homem da cultura, não, é o ministro que vai ser o homem da cultura. Aquele caso de Morna que se leva. Aquele programa de Morna é cada ministério. É um artista que leva. Sr. Pérez, continua, continua com o raciocínio. É que o ministro é um regulador de sistema. Ele tá, é, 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 ministro é um é, ministro da cultura, outros ministros, é regulador de sistema. Nessa altura, ele deve é, fazer tudo por tudo para que a cultura funcione. Mas, se que esta funciona, talvez é por falta de legislação. Tem que haver leis que te mostra claramente onde que deve ser eh, feito as coisas. Não é à toa. Isso tem que haver organização. Hum. Agora, Sim. E, e com participação Sim. de, de... Félix, leis. Sim, pode ir, pode ir, pode ir para cortar o Pa, pa, portanto, tem que haver, tem que haver legislação. Nunca sabe. Bom, essa, essa legislação, de certeza, está em marcha, cada vez está aperfeiçoado, mas também a artista tem que dar-se passos necessários, dar-se passos necessários, tem que ser reconhecido, eh, fazer ser conhecido, para poder ser reconhecido. É duas coisas. Muito importante. Sim. Na minha opinião. E, e, tem razão, Lacina. Ele, ele, tudo artista reconhecido na Cabo Verde não está nesse momento. Na greve, na praia, por causa da cultura, está abandonado. Não é Zé Rui, não é Joaquim, não é aqueles promotores, não é tudo. Félix, o problema de Cabo Verde é o sistema não funciona. É isso que é, é que a lei. Se é para criar lei, falta criar lei na Cabo Verde, man. Amadeu Benfla, lei não funciona. Lei não funciona, justiça não funciona. Tudo coisa é partidarizado. Para você conseguir, um artista conseguir um algo na Cabo Verde, ele tem que ser do partido A ou do partido B. E CVT, ele, porque existe, porque nos, porque nos está nesse canal ali? Porque nos está ali, gente? Nos está ali, nos está ali, para modo que tem oportunidade na Cabo Verde. Televisão de Cabo Verde, é, sabe quem que é ministro de, de, de comunicação social? É o ministro de, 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 da cultura. E vamos lá ver, nunca no hoje um artista estava à televisão para dar critica de modo que sistema está estive que está fazendo nós, que é para trazer-se para bem para Pérez. É o sistema que, que funciona. Quando um pote que tem um fundo, a água te entra, te lança na chão. É cultura de Cabo Verdeanos, cultura de Cabo Verde, está na povo. Civitep ka meste ser rekonhesidu pa ministru. Civitep é rekonhesidu pa povu di Kabu Verdi. Exatamente. Claro, E Alex, claro. desculpa Kel-li te cortou. é Ministro importante conche, ki nos nu e ta Alex, tudo Agora ministro continua. de Cabo Verde, tudo ministro de Cabo Verde conche Civitep e te dá um grande exemplo. Não sei se você sabe, nosso primeiro-ministro é ganha eleição com frase, eu uso uma frase de Civitep, que era uma frase que, que tinha, e de certeza que o senhor conche, que é sem ouvir falar, que hoje em Sim. dia Sem muita ouvir gente falar. já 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 Ouvi. já já ri, já ri, para morrer jovens estou aí, não. Ulisses está na moda, já falou nome que eu ia falar, está na moda para morrer, está siga Civitep, a não ser Civitep, Civitep é povo. Se calhar muitas pessoas estão assim, ok, Civitep é, é comediante, é palhaço, mas Civitep tem um grande domínio sobre o povo. Por isso que Com inflama, certeza. Civitep é um, Civitep é um bala perdido. Eh, Você fala de mim. Os artistas, artistas na, na área da cultura e também da informação, eles têm um papel de divulgação de tudo que se passa em Cabo Verde. Esses que devem ter, esses que devem inclinar para partido nenhum. Eles, que, eles devem ser livres de, Não, de, nem é livre. eh, Nem é livre. consciência livre, em liberdade permanente de consciência, e, portanto, para poder e leva a mensagem ao povo. Como acaba de falar, de facto, um consciência, essa, essa frase ali que foi Exatamente. usado e está Sem continuado ouvir a falar, sem ouvir tá usa, e ouve falar, Sim, sim. qualquer coisa, coisa e tal. Bom, isso, de facto, foi Só um... para nhoja, só para nhoja. E foi usado num bom sentido e dá peso. Gosta está usado no sentido contrário. Ah, afinal era sem joelho para Isso é importante. Essa, essa frase é de ser eterno. Isso é uma frase que Exatamente, se, é exatamente. até capaz de bem escrever na sepultura de um político. E no futuro, como Exatamente. ele foi primeiro a pronunciar sobre esse assunto ali. Eta rouba nho, eta plagia nho, eta rouba nho. Ele, de Pedro, certeza, Pedro. como já está roubado, né? Pois, já está já a fazer o quê? Ele, ó Pedro, ele, povo de Cabo Verde, nobre, povo de Cabo Verde. A hora que um artista faz uma obra, aquela obra fica para sempre. A hora que um ministro nomeado, eu estou na trás, nem que te lembrado de que ministro. Então, falou de li, Perso, você conseguir falar na 2005, quem é que era ministro de cultura? Te dá dor de Sim. cabeça. Ok, É para, que- assim, é não, não, que- não, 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 Não sabe. não, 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 quero falar, não, para, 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 assim, não. O já não termina sem raciocínio para entender. Mas a hora que me falou assim, Fez, eu consegui falar de Inácio Gomo, ou de Cachaça, ou de aquele. Ficha hoje, o panca hoje, hoje, um pouco testemunha. Aquele dia, segunda-feira, na porta esquina, né? Isso é todo. Então, políticos de Cabo Verde que têm sentido de cozer, cozer que é nossa cultura. Para modo, a boa hora que você faz uma obra, um artista faz uma obra, aquela obra está bem estudado de ali, talvez um século, 2 séculos, que ele é alguém nunca sabe cozer que não sabe nele. Por isso que tem Galileu, tem e Leonardo da Vinci, tem grandes pintores, grandes músicos, Mozart. É que cultura cabo-verdiana está mal chintado na panela ou na, naquele pedra-lume. Porque a hora que não te apanha artista, não te aprende artista, te depende do sistema político. Porque se é boi PICV, que é boi um artista, bota opta por um partido. Se aquele partido, aquele outro partido que está no governo, a bo Zeca e Reinaldo chora, mo menino, tá falando de uma música que faz, que ele na, e arranja casa na prainha, aquele, aquele, aquele que faz contra o sistema. E passa 10 anos da sofre. Um rei de funaná. Agora, não é mais fundo. Para o modo para live, não pode entender bem. Oh, produção, não te pedi para pôr mais um live. Aquele que faz sobre sobre aquele, aquele, aquele que faz sobre minha vídeos, põe lá também para pôr hoje, para não entender para mano. Tem que Mas está claro, nós podemos chamar confiado, graças a você. Bem fosse um vídeo, gravar o senhor Alex e Évora que está na confiança. E agora, com todo o respeito, a minha era fã de um vídeo há semana. Gosta de um vídeo que está fazendo para alerta pessoal sobre tranca-folha com tranca-folhas de governo lá no parlamento. Bufão, semana. Manga pedir um favor, go. Compas, não deixa de confiança. Amor de você. Não está com o povo com medo na Cabo Verde por causa daquele coronavírus ali. A minha está dentro de casa, fecharam, bloquearam, está com medo também. Vamos ter uma família, não tem nenhum tipo de panda. E N ka kre more. Tudu algen sabe ma koronavírus ta more. Mi da sinhor ka kre ntu kasa, nhos dexa konferensa tanbe, ka ten ki sta sen ropa. Ma N kre pidiu, sinhor Alex Évora ku Évula, Évula, kontantu, u ki N kre pidiu é siginti, nhu dexa di konferensa, dexa di poi povu medu. Ma rapazinhu, omi grandi, bu ta odja na kabesa. Kontinua ta faze kes vídiu ta alerta povu di kuzas di govérnu ki sta furta, sta faze kel-li kel-la, disvia dinheru, sima kel 5 milhon xamadu pa Verde li, ki koitadu ka ta odja. Nhu pode kes kuza la. Mas kuza di koronavírus, obrigadu, ku tudu ku tudu lisensa, ka nhu ka nhu miti di kes kuza li. Pelu amor di Deus, dexa govérnu, povu, médiku ta trata di kes kuza li. Anho ka nhu miti, pelu amor di Deus, tra lisensa. Dexa nha povu ketu, ta panu. Gente, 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 gente. Yo! Nho sabe, nho sabe que kel-li ki Mano, que água políticos tá di mandando. Cabo Verde meste prende. Nho sabe que mais de 500 alguém manda mensagem ta fala pa Mamoli papia contra mi. Bu tem que ter mente aberta. Se bo é um político, se bo é um ministro, ou bo é um presidente de câmara, ou bo é um artista, ou bo é um padre, ou bo é um pastor, ou bo é um alguém que ta sta na mídia, bu tem que sabe odja colorido. Odja colorido significa o que se vitepe papia é tem razão, mas fazer uma análise profunda é papia de Covid-19 que para o mundo. Alex intervém porque Alex está está na América. Antes de Covid chega a Cabo Verde, nós não recebemos o Covid. Alex falava para fechar a fronteira. Covid. Alex falava para fechar a ilha. Covid. Gosta de campanha de Cabo Verde é mais do que festival. É na tudo ilha, na tudo conselho. Hoje é maior que Covid chega. Agora, e se Vitep, não pode papia sobre esse assunto lá. Por favor, KP, sobre de ser também. Não, Alex, a você tá pondo, ministro pensa, mas ministro é brincadeira. Intenção de aquele vídeo ali era chamar a atenção, para nós saber quem é que é Alex Évora. Para morar antes de fazer vídeo, manda Alex mensagem, mas nunca mandou. Alex. E, a gente, a mim que se tá ouvi, não tá sem Ah, dentro, yeah. bata papi, bata papi aqui, se quiser que o Ok. pai para mim, eu papi abo comigo. Não tá sem dentro. Manda, exatamente, manda Alex mensagem, fala assim, senhor Alex, a mim, eu vou fã, gosto de coisas que tu fala, para modi, eu sou de fim de Cabo Verde. A mim tudo que tem a ver com Cabo Verde, quem sabe me para bem do povo, a mim também para ele. Para modi, nome Civitep, quem é nome, é Cabo Verde na top. Então, automaticamente, canto um é que Alex tá fala que as coisas, as pessoas te ignoram, tá como? Eu falo, ok, chama ele na minha página, mbada a voz. Eu falo assim, Alex, você também faz um vídeo, tal, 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 tal. Explica-lhe tudo, mora, mora que coisa você tá passa. Quando faz vídeo, manda-lhe. Eu hoje, hoje ou hoje? Olha, sim. Rita morre. Só que meu objetivo era chamar. Se me faz um vídeo que me fala assim, pessoal, Alex tá falando coisa sério, não soube o que está falando, ninguém que tá dando importância, ninguém que tá mandava bom vídeo. Mas, como me fala mal de Alex, entre aspas, todo mundo tá corre para ver quem que é Alex, chama quem que é Alex Evros. Era assim, meninas, aí se teve com o Alex, se teve está falando mal de Alex. Você entende? Que ele que tá causa escândalo, e a partir daí pessoas começam, tá, não, chama quem que é Alex, quem que é Alex tá falando, se teve está poder, entende? Tem, tem bem que tá bem através de mal. Yes, yeah. É mais fácil você estar na chão do que estar de pé. Você entende? Ok, e, ok, ok, Eric, escusei que eu falei sobre aquele vídeo aqui boa, Eric. Marketing. Hoje, se, se vir diáspora, comenta isso é, marketing. Isso é interessante. Mas antes, em querer falar uma e que as pessoas, ministros, deputados, e, eh, presidente da República, presidente de Câmara, tudo que está envolvido na política, essas é pessoas, é pessoas públicas. E, portanto, seus nomes devem ser conhecidos não só para o bem, ou quer fazer coisa bem, ou esta papiada em seus nomes, ou quer fazer seus asneirar, esta papiada em seus nomes, não, não. É todo momento pessoa que te identifica como pessoa pública, esse nome e tem que ser falado nele. Isso é limpinho, tem que ser conhecido. Se coisa. É, é chamar a atenção é uma mensagem muito forte, é da competência mesmo. di artistas e, e dos órgãos de, informa, de informação divulga, denúncia o que é que está acontecendo na Cabo Verde e no mundo. Eles têm essa missão, liberdade de expressão. Liberdade de expressão, isso é muito importante. Portanto, se um artista eh, que está fala no nome do senhor fulano de tal, o Ulisses Correia Silva, ou Abraão Vicente, ou Joana D'Arc, porque que está por esse nome é, já é um problema. Não, eu tenho que chamar boi para esse nome. É boi, é vaca, é carneiro. Se entra, na, entra naquele parte ali. Se me fala na seu nome, não terás fama. Então, nunca pode evita seus nomes. Pamodi, se fala seu nome, o mundo está corre, tá de olho. Yeah. Tanto, tá certo, mas uh, uh, também tá concorda, mas até certa medida. Nesse caso, eh, que nos está falando especificamente, é parte que nunca estarás fama, até porque esses que têm fama nenhuma. Se há alguém que está sem fama de poder, é os governantes. Muitos deles até que te lembraram nunca mais. Mas um artista é perpétuo. Se faz a coisa como deve ser, ele fica no coração do povo para sempre. Artista é artista é artista. Aquele outro são indivíduos que estão ali, só te prejudica. São, até certa medida, se até faz esse trabalho que se foi e empossado ou esse foi indigitado para esse, esse simplesmente tem classificação de parasita. Mas nada, isso é que é coisa mais deselegante na vida política, é um indivíduo chamado de corrupto que é que você faz aquilo que deve. Ou está aquilo que que merece tem. É que é lá. Portanto, eles devem chamar para seus nomes. Ok. Então, ó, Civitep, nos até pedi mais um vídeo para a produção, põe mais um vídeo de Civitep. Ok. Porra, Mamadou, Vitor não não sabe falar português, pá. Vocês cabo-verdianos pensam que sabem falar português, falam português bem mal. Vocês falam português tipo estão nas câmaras lentas. Vocês falam português bem rápido, tipo estão a fazer corrida de cavalo. Ah, Guiné Suró toda hora a fazer macumba. Cabo-verdiano toda hora nada com faca. Pelo menos nós temos muitas namoradas. Falas mais alguma coisa, vou fazer uma rameira, não vais apanhar mais praia mesmo. Ei, vou que não olha aqui vídeo, vou canal partilha mesmo, não fazer um rameiro. Não falar aqui que não vai acontecer, que bom. Namoradas, falas mais vou fazer um Ai! Gente, gente. Meus desculpa, tinha que mostrar aquela, aquela é um grande vídeo, ok? Yeah, não, não. Fica desculpa, ele é Alex, Alex, aquele, aquele vídeo lá, essa te representa aquele dois bandeira que está por trás. Você é aquele dois bandeira lá, mas, principalmente aquele bandeira que está lá, de bandeira Cabo Verde, tem uma grande importância para nós, Cabo Verdeano. Sim. Você sabe disso? Gente de Cabo Verde, povo de Cabo Verde, cultura de povo, cultura está na povo. Cultura que até existe em nenhum país do mundo seca na povo. E cultura de Cabo Verde que pode existe em nenhum raça do mundo que é na povo cabo-verdiano. Cultura chinesa que pode existe em nenhum raça que é povo chinês. Cultura de Índia que pode existe em nenhum raça que é povo indiano. Cultura é uma identidade que não tem. Então, se te falha gravemente no sistema cultural cabo-verdiano. Agora, tu entra num ponto importante. Não te trazer artistas para vender show no estrangeiro, para bem canta no estrangeiro, não te fazer festivais, que é para câmaras municipais. Nunca pode fazer um festival só de artista subir palco, canta, alguém toma monco de ataque. Para mori que tem tabanca dentro do festival. Para mori que tem um batuco dentro do festival. Para mori que tem um cômico na break de festival para ter um, dois, três, quatro, cinco. Para mori que pode ter uma exposição de artesanato de tudo áreas, de pedreiro, de, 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 de agricultor, para ver que esse produto põe na chão, para explicar gente como que te planta um banana, mori que te planta um... Para mori que dentro de um festival que te tem aqueles inventos ali. Ó Percos, nosso objetivo na América, a hora que está bom um festival, está bom um festival de reggae, ou um festival de shows honest. O que é que te acontece? Você está a ouvir, Silvia? Sim, sim, sim. Bom, querer um ponto de vista naquele coisa que você fala. A hora que tem aquele e mayor, mayor é o presidente de câmara, é o gente que é responsável. Esta está no meio de povo, tá, anda, tá pesquisa. Tem um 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 mulher. Bem com esse cabra, com o cachorro, tá mostra que tá com cachorro. Ba buska-m kel kabra la, pon el la na kel lugar la. Katxor ta faze tudu sirvisu, el ta inxina-nu, ka el ta fala-nu di rasa di kel katxor, modi ki eduka-l, modi ki se kabra é, leiti ki ta da, ki keju ki ta faze. Nton, nos kultura é ton riku ki ka ta ser utilizadu, ka ten pulítika di kultura kabuverdianu. É kel-li ki N sta fla-u, Pierre, ka ten lei di pulítika di kultura kabuverdianu. Kuzê ki é kultura kabuverdianu? É un algen ba toka na un bar ku viola, mon Cesária ba panhadu na porta di bar, lebadu pa stranjeru, o traze un Gil ben kanta un Beto Dias. Nau, presiza di un, bu sabe kuzê ki kuzê ki é kultura? Kultura é fora di skola. Kultura é vida di povu di Kabu Verdi. É kultura ta primeru, donu di kultura di Kabu Verdi é un mai. Mó ki ta mamenta, mó ki ta inxina mininu papia, ki lingua ki ta inxina-l, ki kumida ki ta da-l, ki brinkadera ki ta brinka ku el, mó ki ta faze-l durmi, mó ki ta karega-l, mó ki ta proteje-l. Kultura sta la na mudjer di Kabu Verdi, la ki sta esensia di kultura di Kabu Verdi. Mas ora ki nu kria, nu ta perde kel fiu di nos kultura. Purki kuze? Ka ten un mekanismu na skola, kultura di Kabu Verdi sta matadu na skola. Bu tenta primária e mata kultura, ka ten kultura dentu di skola. Nu ta inxinadu a, e, i, o, u, ba, bi, bi, bo, bu, nu ta inxinadu papia en purtuges, nu ta inxinadu keli, abo dja bu sta ta mata kultura. Pamodi nen bu lingua nu ka ta papia, nen nos kriolu nu ka ta papia, nen kuskus ka ta dadu na skola, nen pastel di midju. Kes algen eli, Pedru, xa N konta nho un parti di nho li. Abo tanbe si Vitério. Kantu nhos sta na skola na Kabu Verdi, kuze ki nhos ta kunpra na ban na ladu di skola? Pastel di midju, i dosi, i rapusada, i Fresquinha. fresquinha, e kuza ki ku e Bolacha. Pon ku galinha, bolacha doce, bolachona, bolachinha. É kultura! É, é kultura, ma ora ki bu entra dentu di skola, ka ten nada. Exatamente. Tem Pedro que se de imagem, quer dizer, não de Pedro. Não, já está, já está. Está, está. Que tem um menino, consigo dizer assim, que tem um menino, que tem um menino dentro de, de menino dentro de escola tem entra a pensar Portugal. Para modo livro manual, livro manual é de estrangeiro. Que tem livro manual para papel de agricultura, que tem livro para papel de pescador, que tem livro para papel de que vida cultura de Cabo Verde. Di un mai ki ta ten 12 fidju. Pamodi ki un mai kabuverdiana ta ten 12 fidju? Ta ten 10. Ó Pedro, kuzê ku ta fla-m sobri kel kuza di kultura skola la sin la? Bom, kultura di skola, normalmenti nu ta baba pa skola, nu tinha, nu ta papiaba tudu kaminhu na kaza, tudu tempu e kriolu. ku nos nu ta prendeba nos stória, nu ta brinkaba ku tudu kilu ki é pusível, ku gafanhotu, ku pasarinhu, ku txoti, ku tudu kuza. E, na skola nu ta falaba purtugês, sim senhor, mas nu ka sabia o que que nu sta falaba. Né? Nu, ka, nu ta fazia a quarta classe, nós era analfabeto na mesma, nu ka sabia nada, nu ta escreveba, nu ta leba, mas nu ka ta percebeba nada daquilo kuza lá. Nu sabia tudo rio ki izistia na na Europa, em Angola, em Moçambique, ma nos nu ka konxe ninhun riu, nu konxe so Rubera Saradu, pur izemplu, o Rubera Prinsipal o ki txia ben, nu ten ki to kuidadu pa nu ka pa na txia. E purtantu tinha kultura, nu tinha nos kultura própria. Até oji Kabu Verde, Kabu Verde ten agora un kultura dja misturada, purke dadu a imigrason, bai ben, é kel frazi di di Eugénio Tavares, si kabadu ka ta biradu. Komu badu biradu, trazedu novus kulturas, novus kunhisimentu, nu sta ku un kultura misturadu i inda ben até purke nu ka podia staba nu koisa. Mas isensia di kultura ka ta perdedu nunka. Es isensia nu ka ta perdel. Kel raiz, kel nu tene el na DNA, kel nu ka ta perde. Es ka ta perde, Pérez. Não, nunca ta perdel, nunca, nunca ta perdel. Por mais que que tentado, fazedo, e, mas o, é, um povo ta orgulha, portanto, a partir de si cultura é que ta consegui liberta, é ta consegui afirma e é ta consegui, não ta consegui ter poder político em Cabo Verde, porque todo poder é cultural, bem de povo. Povo é cultura. Sem isso, ka ten, ka ten Estado, ka ten nada disso. Portanto, esse, esse é a base fundamental, nunca ta, nunca ta desfazer dele. Pérez, di u ku É identidade. U ki bu sa ta papia é 100%, mas ka, na realidade é ka kela. N sabe ma, ma a realidade ka sta praticado. Mas mesmo ka ta praticado, ka sta faze ki kultura sa ta desvinkula. Pelu kontráriu, kada vez más ta tomadu konsiénsia. Artistas sta ta kontinua ta aperfeisoa-l kada vez más. Onde, onde, onde outras kulturas ta ben tenta paga, agora sta ben eh, eh, artistas, esses grandes artistas que nu ten, que é a alma do povo, é a alma crioula, ka ta dexa-l desaparece. Ó Pérez, obi li. Kulturason foi É pur isu ki romanizason kria un kuza ki es ta fla romanizason é na língua, na tudu, na kultura, tudu. Ta obi akulturason. Un kultura riba di kel otu kultura. Bu sabe ki gósi bu atxa un bindi di kuskus, bu ka ta atxa-l ku dos kantiga, bu atxa un stera, bu ka ta atxa-l ku dos kantiga, bu atxa un balei, bu ka ta atxa-l ku dos kantiga, pa bu atxa un karu di lata, bu ka ta atxa-l ku dos kantiga, pa bu fai un papagaio, el Pérez, ke talvês ke ta pasa. Xa-m splika nho li. Ti katxupa gosi na Kabu Verdi ta kumedu más arroz di ki katxupa pamodi katxupa gosi bira má karu di ki arroz. Nau, e katxupa inbarka, inbarka. No outro dia N odja un kaxupada di 6 tonelada pa entra pa Guinness Book, purtantu, na Europa. E, purtantu, katxupa dja emigra muitu tenpu. Obi, ó Félix, obi li. Kultura kabuverdiana, kultura kabuverdiana, kel ábitu di sistema di povu kabuverdianu, sei ku imigranti. Sabe kel-li? Porque kel ki fika dentro di Kabu Verdi sa ta matadu dia após dia. Pamodi kuzê ki sa ta odjadu? Povu kabuverdianu ta odja kultura komu un pobreza. Kenha ki é, é un fereru é un koitadu. Kenha ki é un algen ki ta faze balei é un koitadu. Kenha ki ta odjadu, bu odja algun Bu odja algun adivogada, injinheru, médika, ô jurista, ô profesora ten un grupu di batuku? É ka ta, é pamodi mentalidadi kriolu. Si nu panhaba nos kultura, nu nu kultiva el dentu di putensialidadi intelektu kabuverdianu, purki intelektu kabuverdianu é so poezia, i povu ka sa ba lê poezia, povu ka ten tenpu lê português. Mas si bu panhaba un médika, si bu panhaba un, un por exemplo, un mudjer di, por exemplo, di, di, di primeira dama di Cabo Verde, se tinha un grupo batucadeiro, você ta impacto di batuque que tinha internacionalmente ora que ta viajava com seu grupo. Sem dúvida. Então, então cabo-verdiano ainda se entende processo e, e essência de poder de cultura cabo-verdiana. Quem é que te usa cultura cabo-verdiana é um alguém que te vive lá, que nem, que nem na Somar agora se boca tá tchal. Sim, há uma há duas sociedades, duas, duas, dois Cabo Verde, Cabo Verde de intelecto, intelectos e Cabo Verde de povo rural e povo cultura de, de origem, original. Portanto, essa coisa E Civitep, e Civitep, Civitep, Civitep sa faze kel trabadju la, xa-m bai pa Civitep. Civitep sa ta faze kel bridge, kel ponte entre kel ki sa perdidu e kel ki pode aproveita pa poi djuntu. Exato. Esse, esse que é patriotismo, que é continuidade de coisas boas, de, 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 da cultura, da tradição, da nossa identidade como povo. Está na cultura. Se não quer trazer cultura conosco, não tem que, por algum lado, não tem que ir bem, mas nunca se ser cabo-verdiano. Cabo-verdiano tem que ser, é isso, é, é seta, é seta aquilo que na realidade é, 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 é cultura que, que tá para, cultura tá evolui sempre, tá acompanha, conforme nosso pensamento, nossa vida, mas não sabe de onde não vem. Isso é importante. Perdes, ouve inclusive. E N ka sa ta ben konfrontau di un manera purki kel-li é nha ária, kel-li é ka skóla. Ami é artizon, ami é kel-li ki N ta vive del, ki N ta. Esse que é cultura, esse que é cultura. Bu ta faze ku bo, bu bale como artesão, bu bale mais di ki qualquer um advogado, mas cada um na si lugar. Cada um na si lugar, sim. Ouve, Exatamente. tem sempre ser ele. Oi, um kuza li. Pa nu dizenvolve, pa nu prende, nu ten ki salta kultura. Pamo kultura, ami kultura di Kabu Verdi ka ten nada mas di dan. Mi ki ten ki transmiti kel ki N prende pa kel otu. Kultura é statu. Kultura ka ta evolui. Kultura é statu. Agora, é pode go ten a volta del otus kultura pa mistura, pa kultura kabuverdianu sta dentu di kes otus kultura pa bai pa fora. Porque ami N ka ta kridita pamo kultura ta dizenvolve. Kultura nau, artistas ki debe inxina dentro di país valores e, e, e mesmo leis, política pa dizenvolve kel promoson di kultura. Pamo kultura é paradu. Sin ki N ta odja. N ka sa ta tra-u di kel manera di bu pensa la pamodi sta eradu, nau. U ki ta falta é prublema di pulítika di kultura ki ka ta izisti. Bu sa ta odja? I ba ke. Apenas um, é, pe- existe, Alex, já cortou. Apenas existe nome pa odjadu pa sabedu ma ten. Ma a prática. Ó Péricles, ami, u ki N ta, u ki N ta kridita na nho bastanti é pamodi nho é un ómi ki konxe lei. Pergunta si E ó Civitep, e ó produção, pode poi, Civitep ta pidi, Civitep sta ku nós, poi kuzê ku krê di Civitep. Péricles, abo é un Boa ómi di tarde, lei. mestre Bacari. Eu vim aqui fazer uma consulta com você. Abo pode bem na fase tudo o remédio que precisas faço aqui. É, eu sou pastor da igreja, é, e aí eu vim fazer uma consulta, a ver se você acaba com essa coisa do Covid-19, nós não estamos faturando dinheiro nenhum, não, rapaz. Pastor, a ona fala guinte para cabim em casa, bagari com uma bagari faz remédio para acabar com tudo, traz diabo a vida de alguém. Agora estás a vir pedir bagari para fazer remédio, é bom. É, mas nessa hora tem que ser irmão um dos outros, não pode guardar rancor, não, rapaz. Pastor, bagari que não bem fácil sua amizade com nenhum pastor, bom pode vai embora só. Não, não, um minuto para ir embora, casa Bacari, senão Bacari vai fazer um remédio, tu vais morrer tudo mesmo. Pastor mentiroso, para deixar mal fora. Bacari que não bem fácil sua amizade com nenhum pastor, bom pode Ai! Pois. Ai, ai, ai. Ai. Se você, se você tem aquele vídeo lá. Esse é interessante porque a cultura é, é, é tem duas vezes. É, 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 é dado e tá receber também. Dar e receber. Cultura é que é lá. É, é isso, é importante. Esse é, acaba, é, por inflama tudo que não teve tapapia, desde o princípio de show até agora, fica resumido só ali sim. E, portanto, eh, me está satisfeito, nunca tenho mais nada a acrescentar sobre esse assunto ali. Porque... Oh, Billy, oh, Civitep, também uma pergunta. Civitep, ainda fazia, que é a última pergunta que eu tenho na show. Modo que botou a cultura cabo-verdiana? Botou já mais dentro de Cabo Verde ou fora de Cabo Verde? Na É, fo- é, não, fora de, é, sim, fo- fora de Cabo, fora de, fora de Cabo Verde, sem dúvida. Fora de Cabo Verde, sem dúvida, porque cabo-verdiano fora, ele tá vive Cabo, ele tá vive Cabo Verde, na saudade. É, se é, pergunta, canta perguntou. Cabo ter uma opinião. Não quero ouvir artista primeiro, Cabo ter uma opinião. Ah, tá bem, pronto. Aquele aqui não. Assim, ok. Toda a cultura, mas Cabo Verde ou, fora, ou na diáspora? Na diáspora. Primeiro, para no bem com ele, e segundo, para não tem espaço, liberdade e tempo de trabalhar, de mostrar e de apresentar. Para na nossa terra, na Cabo Verde, que está ligado à cultura, mas. Você entende? E nós ali na diáspora não está vivendo. Você bem na Portugal, na buraca. Você chega na buraca, você hoje a Cabo Verde lá. Antigo, Cabo Verde antigo. Exatamente. Você hoje a Cabo Verde. Você bem na bairros na Portugal, você hoje a Cabo Verde. Pessoas com seu jardim, tá planta, tá fazendo plantação. Que... Tem horta, a mim tem horta. Exato. Ah, você também tem? Não tem horta. Na América? Sim, não tem horta. Não. já vou, já, já nunca se falou mais nada. Epa. Eli, ó Pérez, pode dar uma opinião sobre aquela cultura de Cabo Verde, cultura fora na diáspora? Cultura da diáspora é, é pronto, diáspora é, é um Cabo Verde, é, digamos, ressuscitado. Por quê? Uh, na diáspora, todo o povo que está na diáspora, todo cabo-verdiano na diáspora, está sentindo cidadão livre, com liberdade de expressa livremente se, se vontade, se desejo. E respeitar a nossa cultura. E está manifestado de toda maneira. Ao passo que outros em Cabo Verde, é, que estão em Cabo Verde, eles, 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 eles estão, estão a viver opressão ainda. Não está na tempo que não devia estar na democracia, mas nunca está porque democracia tem que haver liberdade de expressão, certos certos condicionalismo que ainda lá que atingido, etc. O povo da diáspora está muito mais avançado e graças à a, a diáspora que está, está e, e leva mensagem, costume, cultura que que sei e que está e que está falta lá, esta leva novamente para lá. Portanto, é mais esclarecimento, mais educação cultural Relembra-s ma, ma, ma kultura, toda a kultura devia estaba em Cabo Verde e não só na diáspora, mas na Cabo Verde principalmente, é raiz onde que tudo cabo-verdiano tem se, se essência, se as centrais, está tudo na Cabo Verde. Portanto, lá que deve estar nossa cultura centralizada e daí agora para o mundo. Mas, de qualquer forma, não está satisfeito porque não tem gerações na diáspora que deixa paga que, que é cultura de seus, seus, pais, seus avós, seus bisavós, não tem quatro ou cinco gerações de cabo-verdiano no estrangeiro, e de forma que se cultura cá morre, e agora essa cultura que antes veio, se está volta para Cabo Verde para ressuscita aquilo tudo, está, está de parabéns, esses jovens que estão a fazer esse trabalho destemidamente, com coragem, com sacrifício, porque esse que está a jurar, este terá o máximo de esse tempo que eles deviam estar na lazer, na prazeres, eles fazer, eles fazer o que, que eles devem, que é a libertação do povo de Cabo Verde. Só com a cultura que está liberta o povo de Cabo Verde. Sem isso, o que pode. Portanto, com a liberdade de expressão. Isso é têm, e, portanto, está no mundo livre, eles ouvem para aqueles que estão lá, eles dão-se mensagem, eles animam-se, eles libertam-se. Esse é que nos espera. Sim, gente, sim, eu estou hoje ali e já não analisa que não faz um pergunta. Tudo alguém que também achou ali não está a fazer essa pergunta. Só estou tudo alguém que sim, sim. não está a fazer essa pergunta. Não está a mais para dentro para ouvir mais melhor. Cultura está fora de Cabo Verde, se está vivendo mais cultura fora de Cabo Verde, bom, até perto também tem uma coisa importante lá assim, nós é 1.12 milhão. A nós é dois Cabo Verde fora de Cabo Verde também. Que é uma coisa importante. E depois, uma coisa que tem, a nós na diáspora, primeira coisa que não, tá, que não tem é nossa cultura. A nós, a nós não tem nossa cultura, é mó que não tá, mó que não tá chega. E principalmente cá na América. E cá na América, cada um tem sua cultura. Ninguém quer deixar essa cultura perder. Houve um tempo que nós ali no, no, nunca estava tão bem organizado na América como gosta, que não estava fazer uma aplicação para um trabalho qualquer, o Tatiga, tudo alguém está lá, tudo etnia, está lá escrito, espanhóis, isso, aquilo, lá num lugar que tem cabo-verdiano, por ordem, mas agora já tem lugar para cabo-verdiano, graças ao censo, graças à evolução de, de, de Portanto, coisa está, está, está a evoluir graças às nova geração que está mais esclarecido, mais competitivo. E, portanto, nações todos hoje em dia esta, esta julga na, na base de interesse. Na base de interesse, o Estado é mesmo interesse. E, portanto, Cabo Verde, como nação, como Estado independente, soberano, é, tem que abrir o olho, é, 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 começa a crescer, a reconstruir sua própria vida, sua própria identidade da base da sua cultura, para poder, para poder libertar dos outros, senão nem economicamente, nem, em nenhuma forma que te liberta dos outros. Sim. E na diáspora é o exemplo disso. No, diáspora hoje em dia, economicamente, tudo, de todas as formas, está livre, competitivo com os outros. Ó, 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 Pérez, no todo. É que cultura, gente, senhores, para tudo alguém li hoje aquele coisa ali, que é cultura cabo-verdiana. Cultura cabo-verdiana, ora, que é bem para um país que tem trabalho, tem respeito, tem lei, tem justiça, tem tudo. Cultura, tem também já uma cultura e que ele vira de aquele alguém. Ora, que você dentro de Cabo Verde, bobo que tem trabalho, bobo que tem liberdade de expressa. A bobo te depende de câmara, bota corre atrás de câmara, mudou na campanha para modo de depois dar o trabalho. A bo bota manipulado. Bota boa e televisão, a única coisa que está para o povo é novela brasileira. Que outro é só de governo. É só de interesse de governo. Que está por nada que para critica o governo na televisão, na jornal, na TV, de privado está proibido. A boa que cultura te funciona, a boa cultura, é aquilo que o povo tem que entender. Cultura é não se pensar. Cultura é cabadia. Cultura Mas, Alex, eu que, que não teve esta fala, você sabe que, que, que as coisas que, por exemplo, novela, novela, tá passa mês, mês, anos e anos, e nunca sabe se até, se já tem décadas. É uma distração. Horas que você está focado na novela, nunca tem tempo de raciocínio para pensar noutra coisa. É mesmo, então vou ter aquela coisa que você falava, caro, por exemplo, na, na, na festival que o FEMES apoia, mas que leva cultura. Es ka ta leba kultura pa festival. Pamodi kuzê? Bu sa ta obi-m? N sa obi-u, n sa obi-u. Ok. Es ka ta leba kultura pa festival pamodi na festival pesoas ta bai pa aboi artista pa kanta. É un distrason. Nton es ka ta tra ténpu pa es, es ta bende ses produtu, sima bu ta fla. Sim. Então, da assim lá, e um coisa, produção pode pôr publicidade, por causa, não sou quase na fim, publicidade de, de, de imigrantes que têm empresas e também jovens empreendedor. Pode pôr produção? Gente, sima nu ta odja, nos di CV Diáspora ta inporta txeu ku publisidadis di nos povu. Kel barku li ta manda bidon pa Kabu Verdi, pa praia, 45 dóla. Agora, xa Pérez, xa N toka-u, N tene más un dos. Spera, N faze só kel intervenson li bu ta poi. Ó Pérez, xa N faze pa dentu di lei bu ta pode, bu ta pode da-nu midjór informason. Un bidon pa sai di li pa Kabu Verdi bu pa ba poi é 45 dóla. Ora ku ta tra-l na Kabu Verdi e ta bale-u 7, 70 i tal ô 100 ô, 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 é más karu di ki transporti ki bu sa ta manda-l na barku di li pa sai di Merka ku lisensa. I ora ku ta paga un bidon, bu ta so troka bilheti, so troka un bilheti, un, un dukumentu ki abo bu tene tudu pagu li na Merka. El é parti di kultura, é un disgrasia, gentis. Abo, ami N ta sina kel papel li, kel é bidon tal, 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 N sa manda pa Kabu Verdi. N ta manda kel papel pa Kabu Verdi, ora ki txiga Kabu Verdi, so kel papel li é 3 kontu i tal pa troka. Dispos, ora ki ba na alfândega, kel bidon pode ser 5 kontu, 6 kontu, 10 kontu, ta dipende di kuzê ki sta li di dentu. Ma ménus di ki 4 kontu, 5 kontu ka ta ten. Abo bu manda kel un bidon, tudu kuza pagu, 4 kontu i 500. I dipos, bu ten ki bai sedu, bu ten ki fika na linha, bu ten ki toma númeru, dispos di númeru, bu ten ki paga kar pa leba-u i dispos bu ten ki paga kar pa traze-u el pa kaza. Nton, un bidon ta ben saiu pa riba di 15, kuazi 20 kontu, ta dipende di bidon. Bu ta atxa ki kel sistema alfandegária ta ta ajuda, purke kel é kultura, purke ora ki un koitadu ta manda bidon ku material di karpintaria, ke ta manda material di pedreru la di dentu, é pa ajuda nos povu a sobrevive, é un parti di nos kultura, é un povu trabadjador. Nton, bu ta atxa ki kel-la é un kuza kuretu? Un enpreza, bu ta gasta 4 kontinenti pa bu manda i na Kabu Verdi bu ta gasta 15 pa tra kel un bidon? Bom, Alex, as coisas é assim. Nós uh, não tem que ter um Estado, toda, toda a administração pública. O que é que é a administração pública? É, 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 tá, tá baseado de facto na organização, na boa administração da, do, do, do Estado, né? Sim, do público. Pois, é. Agora, é, é, a alfândega, etc., também tem-se parte que é de aqui que o Estado está tá sobrevive, é para pagar para poder pagar funcionário, paga polícia principalmente, socorre alguém para aqui, para lá, etc. Mas quando é exagerado, nós tem que, tem que haver tabela para tudo. Tudo alguém tem que com tabela. Se um coisa que custa que custa 20, 20 escudo, digamos, nunca pode pagar 40 para ele para, para tomar. Não, não, coisa. Portanto, isso não é assim. A não ser que. Não, não pode ser. Mas isso é uma coisa de organizar. É uma coisa de organizar. Agora, não está não acredita, mas se esta altura de, de organizar as coisas, chama imigrantes que têm experiência, têm conhecimento, sabem fazer cálculo, e, e vai, vai resolver esse problema também, vai, vai participar nesse, na elaboração do processo, já que esse que é capaz. Ai, mas a mim, desculpa cortar quem entra na conversa. Há dias vou um vídeo está circulando na internet de senhor que fala, mas imigrante que tem espaço na Cabo Verde, e não está pegando Alex Papia. Quer dizer que se imigrantes para de manda bidon durante 6 meses, carro, etc, etc, na alfândega, nunca ta tem polícia, nunca ta tem instituições, pamodi ka tem dinheiro para pagar. É isso que nós ta tenta falar. Foi o que percebi. Sim, claro, claro. É, mais ou menos, eles têm que valorizar. Esse, esse senhor que fala essas coisas é, é, foi infeliz, é, foi infeliz, embora é, não, está numa, não, não estava numa, não estava e não está numa altura de campanha eleitoral que eleita mostra-me quem que está na autarquia que tá, que tá conta. Mas esse, esse lei foi violado também. Se imigrante que pode votar lá, e também está falando claramente, lei está mostra claramente, mas que é alguém que está vive e nasce no território, um cabo, mas que está vive lá que deve lá a votar. É que tá, conta é que pode ser eleito lá, quer dizer, não está num, num, num estado organiz, desorganizado, organizado. Isso está pode continua. Isso é uma bandalheira. Agora, um tolo está falando coisa de que ali, ele está vive de imigrante. Ele está vive de imigrante. Exatamente. Ele está vive de condição de imigrante. Que repara, ele é de Somada, Somada, aquilo que sabe, é uma das comunidades na Santiago, por falar na Cabo Verde, que tem maior número de imigrantes. Só Somada. Você entende? E horas que você falando coisa de que lá, uau! Ele, fica... É, é, o infeliz, ele foi infeliz, ele tenta ajuda de toda maneira para, para ser linchado, mas é um, é um, é um cabo-verdiano que está muito mal visto. Quer dizer, me, me, me exagera um bocado. Alex, Alex, vou ter que mandar aquele vídeo lá, se você tiver, para poder fazer um, um brincadeira com ele. Ainda hoje não teve com ele, está mandando ele todos os dias, toda hora, recebe os vídeos. Às vezes está não tá engraçado, mas depois fica com pena de infeliz. Fica com pena de infeliz. Pois, pois. Porque imigra... sem imigração, sem imigração, ninguém que pode sobreviver em Cabo Verde, nem o governo. Impossível, Aí está o Estado, o Estado da América, o Estado americano, por causa de imigrantes que está ali okay. já Obrigado. faz século, tem recebido todos os anos, está recebe através de, de Texas, dos impostos, de subtração de, de coisa, esta ajuda a Cabo Verde, só porque há imigrantes aqui. Há imigrantes aqui, isso é que é um segredo que muita gente não sabe. Imigrantes está contribui, além de bidões e essas coisas, para vocês virem, está contribui diretamente do governo americano para o governo de Cabo Verde, pelo facto de estar aqui para ajuda. Sim, Portanto, e, e, na Europa, todos os dias, imigrantes estão lá, mulheres e homens, estão mandando dinheiro para a família, tudo aquilo é para bem traduz em arroz, em uísque, em coisas importantes que tá vive que os corruptos lá. Tudo. Viagem desde ao estrangeiro, que paga hotel, etc. Portanto, oh, pessoal, imigrantes têm, um, têm uma importância que que se tem que reconhecer. Se se reconhecer qualquer dia. A minha não levanta para falar imigrante assim. Canhos fazer sim, canhos fazer sabe. Porque não quer prejudica nada. Quer dizer, a chama Cabo Verde deve beneficiar e todo esse filho, todo filho de Cabo Verde deve contribuir para a felicidade de que está lá para o crescimento da nação. Mas eles continuam nessa mania de fazer divisão, marginalização, ar de superioridade, não tem que tomar posição claras, firmes, para que a, que, que a União Nacional, União do Povo, seja cada vez mais compacto, mais fechado. Oh, Pérez, Nunca pode deixar ninguém no canal. Nós desculpamos, mano, som que essa talabe, por isso, champanhe, um coisa, show já está no fim. Agora está fatura imigrante. Pérez, não estou hoje que cultura cabo-verdiana, hora que mataram um porco, tudo vizinho está comendo daquele porco. Hora Era que um mataram mês. um baco, sim, não, para, não, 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 não vai. Aquele porco gosta ali é bidon. Hora que um imigrante vem fora, que vem estrangeiro, coisa que aquele imigrante faz é também é compartilha aquele que está ganha dentro de gelo, de chuva, de frio, de tudo, com o povo na Cabo Verde, com família, com amigos, com tudo. Então significa que cultura cabo-verdiana manda bidon é parte de cultura cabo-verdiana, que está mandando um porco. Pamodi Exatamente. N ka pode manda un porku di Merka pa Kabu Verdi. Si ta mandada porku ku, ku bixeru, ku buru, ku kabalu pa Kabu Verdi, N ten serteza ma imigranti ta intxiba barku di animal ta manda Kabu Verdi pa tra povu di fomi. Ma bu ka pode. Agora kuzê ki N ta fla nhos, gentis? Show dja sta na fin, sima nu sa ta analiza y CVTEP, N ta akredita ki abo bu debe dadu más valor, bu debe, ka, é ka públiku, pamodi públiku dja da-u valor. Agora, asosiasons na Merkas, embaixada, konsuladus, Ministériu di Kultura, Kâmaras Munisipais, vereadores di kulturas, meste odja y CVTEP Purki si djobi, sen djobi pa ladu sai di se boka, Ulissi éra kel primeru algen, ô es guvernu, ô pulítikus, éra kes primeru algen di lebaba gajus li pa parlamentu, pamodi sen djobi pa ladu ki pôs ganha. É un Exatamente. palavra. I kel rabentola ki éra di 90, kel rabentola ki éra di 90, sai na nos ki éra di bairu, ki ta bebeba, ki ta fazeba monti di asnera. No, nos, es ta pagaba nos pa nu fazeba, pintaba rua. Nton, nu ta, nu ta tomaba moku, nu ta fuma padja, nos é ki rabentola. Nu ta fase, é rabentola, nos é rabentola. Nton, rabentola fika na moda, Carlos Veiga panha, poi si, MPD é rabentola. Nton, tudu algen vota na rabentola. Abo bu traze kel modernu li ki é sen djobe pa ladu, mas sen djobe pa ladu ko traze mas. Não, próximo ano é tranca as folhas. Tranca as folhas. Pra tranca não, folha. Não, não, Cabo 13 mais coisa para mãe. Rebentola, mata Cabo Verde, sem de ouvir falar, não tem nem frontal. Credo, moço. Ô, oh, gente, então show já está na fim, já se termina para mãe. Foi um bom show. Acredita que nós está compartilha. i ki nhos ta txoma más algen pa odja es show li na privadu purki nos objetivu é ben di povu di Kabu Verdi. Péricles ta studa siênsia pulítika, relasons internasionais, é un ómi di ki para alén di se idadis i se spriênsia, ma e ten se mudjer, e ten ses fidju, e ten ses netu ki e ta kuida del tudu i au mesmu tenpu e ta tra se tenpu pa el sta li ta konpartilha se amor pa nos jóven, pa el da-nu orientason, pa el splika-nu, pa el mima-nu, purki nos grandi, si Raís fla un kuza, N gosta di Raís bastanti, Raís fla sin, si nu ka obi ku nos grandi, nu ka ta konxe nos kultura, nu ka ta sabe kenha nos é. Nton, óra ki nu ta obi Péricles ta pâpia, un ómi ku pasiénsia, ku tudu ténpu, Ku tudu kes bruku-bruku di Kabu Verdi, el ta sta na diskonta, ku kalma, pamodi el ka sabe mori ku kes afronta ki sta na di Kabu Verdi. Nton, é pa el ser un soluson di Kabu Verdi. Nton, nu ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Sivitep fla bu última palavra y dipôs Perres ta fla se última palavra. Ami úniku kuza ki N ten pa fla, pesoal, nhos kontinua ta apoia nos kultura, nos Kabu Verdi, ka nu dexa nos kultura more. Oras ki nhos partilha un vídiu, ka nhos pensa na CVTEP, no. CVTEP até pode ganha, ma nos kultura ta permanese vivu pa senpri. Aí é ki sta un pontu, pamodi oras ki partilha, bu ta leba informason a outras pessoas e kel jovem ki ta ben dipôs, pamodi ten munti mininus, Alex, ki ta akonpanha nhas trabadjus, não sei se bu sabe disso. Sim, é, é, tudo alguém. N, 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 N meninos. E por isso que sempre que eu fazia vídeo, eu tenta limita, eu tenta ser, procura ser o mais educado possível para modo que os meninos. E um que chama fazer a última pergunta antes da última palavra. Bu, é bom que te fazer tudo bus, bus arranjamento, bu produção, bu realização, bus, bu tudo coisa bom que te, porque tem tudo coisa bom que compra, bom que faz tudo, quer dizer? Tudo, nha material, tudo, é mim que te investe. Por isso que ainda fala, se você tem bala perdido, pô, a mim, a mim N pode invisti na mi i N ta invisti na mi pa Kabu Verdi. Nhos obi. Entende? Nhos obi kel kuza Dja N kustuma, dja N kustuma sai N ba faze show, sem, principalmente na Merka, ki ma txikadu larga-m la pamodi voo foi anuladu, N kunpra nha pasaji pa ben pa kaza. Ka nu entra na kel-li pamodi kuzas di Kabu Verdi tra dor di kabesa. Gente, é un dizórden. Nu ten un dizórden na nos komunidadi. Ó Percos, bu pode flaba Alex, bu última resumido e concluindo, ami N ta faze-l por amor. É úniku kuza ki N ta fla. N ka ta faze-l pa dinheru. Ma N ta dexa isu ben klaru. Alvês munti pesoas ta konfundi, ah, é kre fama ou é dinheru. Não, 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 não. É por amor. Alvês N ta ten prubléma na kaza pur kauza disu. Bom, si vi te pidi kes poku artista ki ta sta la. Bom, ami, ami ka ta konsidera nha kabesa artista, ma N ta faze un arti, ok? N ka gosta di leba na kel pontu la. N ta, N ta sta na, na tilifoni un bes, ta responde tudu algen. Abo bu sabe, bu manda mensajen ka ten nen dos minutu i respondeu dja. Sim, yeah, kel-li é Pamodi verdadi. CVTEP ta vive pa povu. Ami N ten un grandi amor pa nha povu. Bom, mi N ta atxa si, si mi é bu fan, Alex, ami N ta xinti ben óras ki bu ta responde-m un mensajen, N ta fla, Fogu, yo, Alex responde-m. Kredu, isu é, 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 ka ten palavra pa isu, nau. La sina, la sina, nton, kuzê ki CVTEP sa ta fla pa tudu artista? Kino Cabral, Jenny Semedo, Gil, Beto Dias e, e Ferro Gaita e kes, tudo alguém que tem ses páginas, ses blog na, na Facebook ou na, na Instagram ou na Bluetooth e Bluetooth na YouTube, pa hora que nhos ta, pa nhos ta siga, hora que ki fan manda nhos mensajen ki nhos ka responde, nhos sa ta mágua kel fan. E é triste, e, Alex, é e, triste, triste. Pamodi, é a mim nka sa ta ben entra porque tem alguém que manda, manda mensagem e nunca responde. Nka sa ben entra naquela porque nta atxa talvez que sou ocupado e ka tem sentido de importância de hora que tu recebe mensagem de um alguém. Mas às vezes tem razão, porque tinha alguém. A mim tinha 5 página para além de um que era mei. Naquele 5 página, mandaram uma mensagem para me fazer um projeto na Cabo Verde. Me convidaram um projeto na Cabo Verde que mandaram, eles aceitam. Mas de um Alex, depois de um ano. Ah, ok, já volto, já volto. Depois de um, sim, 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 já está, já está. Depois de um ano que me acha que ele nem mensagem para morrer aprovado num projeto com dinheiro pago com tudo que me perde para morrer página era teu. Mas Pedro, escusei que eu estou falando de última palavra nesse. nesse... O valor, valor de um povo sempre está parte na cultura, é essa identidade e, portanto, ali nunca tem, eh, nunca tem que descuida, não tem que levar para frente com coragem. É, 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 é nosso valor, é nosso valor é inconfundível, nunca pode. É esse que está fazendo diferença de que os outros povos também. Eles têm sua cultura, não estão respeitando sua cultura, eles devem respeitar de nós, mas cultura tem que estar, cultura é livre, deixa a cultura vai bem. Qualquer povo pode, pode saber toca morna, saber canta coladeira ou funaná, dança, manifestação cultural, é que tem fronteira. E nós artistas, que é porta-voz de nosso povo fora de Cabo Verde e dentro de Cabo Verde também, eles devem manter cultura viva e eles devem manter unido no combate e no esclarecimento do povo para melhor libertar a alma do povo que está ainda sufocado, que está dominado por um grupos de pessoas com pouca compostura na nossa sociedade política em Cabo Verde. E também denuncia a corrupção, que a corrupção que deve ter lugar, porque a corrupção é tudo aquilo que, que, é, que pertence ao povo, também serve uma minoria sem nada. Que pode um, alguém, uns, uns determinadas pessoas te apoiam um boi na mesa, te almoça, col, te estraga, te deita lixo, e outros que te põem nem um chote, nem um pardal que te conseguir pôr na mesa, quanto mais um galinha. Para, assim não falar um coisa. E vou comentar uma coisa muito importante, mas show de na fim. Não tá falando, você responde assim. E artistas cabo-verdianos têm medo de falar de, de situação de Cabo Verde. Que é que está? Para, Que é que está de... Vamos pôr naquele ponto para poder responder aquela pergunta ali. E botar que aquele é correto um artista que tem mais de 20 mil seguidores, um artista que está ganhando dinheiro independentemente, ele é um artista. Um artista é uma imagem, é um luz, é um dom de Deus. Para deixar políticos ou sistema que tá o próprio boate como que ele é, é bom para, para, para desenvolvimento de marketing e de promoção de nossa cultura? É, de maneira nenhuma. É, é, artista que pode artista que pode aceitar cabresto de ninguém, de nenhum regime, de nenhum sistema político, de, de nenhuma forma de governo, nem de partido, nem coisa parecida. Ele é, ele é livre de consciência, é um libertador de consciência. E, portanto, ele é também onde que está, está precisa, é daquele, aquela força, aquele alento, com essa mensagem, si mensaji hoje em dia tem todos os meios favoráveis, e meios que não sabe esses meios internet eletrónicos, não é? Que ta pode levar mensagem rapidamente a qualquer rubera, a qualquer cutelo de nossa terra e qualquer canto do mundo, e ta aproveita dele, e ta fala à vontade. Pois, sem medo, sem receio nenhum, até porque a morte, se é isso que o homem pode temer, ele devia era a coisa que menos deve temer, porque é certa, e a qualquer momento é te apanhando e se surpreendendo ou não, mas ele nunca pode temer. Homem, homem vale para si valores, valores intelectuais, sim, morais, espirituais, e também né, tudo aquilo que é capaz de fazer para si semelhante, esse é que te dignifica e te eterniza o nome de um homem. Porque okay. o homem passa, mas se as obras, se as boas obras que deixa, te permanece e, e se for muito bom e muito profundo, marcante na coração do povo, é lembrado perpetuamente. Uh, uh, produção, produção, bu ten komu di da-nu un dispidida ku un kuza muitu inpurtanti ki pamodi imigranti ki karega kultura di Kabu Verdi bu bu ten vídiu bu tene kel vídiu pa nu fitxa kel kel vídiu di di kanpanha ki es fla imigranti ka ten spasu na Kabu Verdi bu pode poba el pa nu fitxaba vídiu pa nu fitxaba show kel. Ah, kel vídiu. Bu bai na Djobel e ta djobel. Gente, kuzê ki Não, nka ten, nka tene kel vídeo nesse momento. Ok. Ok. Dipus nka tene kel vídeo, nta pidi gosi di tudu bes ki nta fazi vídeo es imagen di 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 kel di kel situason di Ah, ok. La, kel kel lá di Santa Catarina? Kel, sim. Nteni, kel lá nteni. Xan poi gosi. Ok. Pa nhos sta un kandidatura indipendenti pa li, ta ben ku nomi di MPG, nhos tras pa es anda ku ses pé, pa es anda ku ses pé. Kandidatura indipendenti ka ten lugar na Santa Catarina, ka ten lugar na Santa Catarina. Es ka sta priparadu. Es ka sta priparadu. Es ten ki ben 4 anu pa nu ben stagia-s, pa nu da-s orientasons. Nu ka ta admiti ningen pa ben. Anos nu ten konsiderason pa imigrantis. Nu ten rispeitu pa imigrantis. Agora, imigranti pa ben ta ben fla ma é el ki ta ben reprezenta Santa Catarina en nomi du prizidenti. Es ta ben kandidatu pa prizidenti di asenbleia, e ka ten spasu li. Es ka ten ningen li na Santa Katarina, nen na Praia, nen na Kabu Verdi pa es poi komu kandidatu a asenbleia munisipal. Asenbleia munisipal é un orgon ki ten ki sta prosimu di. Gente, e boa noite. Nu ka ta ben pa e na tudo live assunto li, causa nos imigrantes, nós é o único que ta carrega bandeira de Cabo Verde pa fora de Cabo Verde. Único que ta carrega bandeira, nós ouvi bandeira de Cabo Verde. Nu ta carrega cachupa, feijão, xerém, tudo kuza, tudo kuza, nós tudo língua pa fora de Cabo Verde e conchedo na América e na Europa é ka pamodi sistema político, pamodi emigrante. Nu ta deseja nhos boa noite e un continuação de boa tarde, quem é que está na fuso horário diferente, nhos compartilha esse live. Thank you, thank you. Foi um prazer ter o jovem conosco. Muito obrigado. A partir di 29 di agostu, tudu sábadu, di 8 óra ti 1 óra, Auto Filhos Gonçalves ta transmiti vendas di karus online na Facebook e na Instagram. A partir do dia 22 de agosto, todos os sábados, o stand Auto Filhos Gonçalves, das 8 da manhã às 13 da tarde, transmite venda de carros online no Facebook e.